Allir læknar Reykjalundar nema þrír hafa sagt upp störfum. Samningur við sjúkratryggingar rennur út áramót. Stjórnendur og heilbrigðisyfirvöld vilja ekki tjá sig stöðuna. Alltaf verður að hafa hagsmuni barns í fyrirrúmi, en ekki þeirra sem sækjast eftir því að verða fósturforeldrar, segir félagsmálaráðherra. Farið verði yfir regluverkið. Aldrei hafa fleiri nauðganir verið tilkynntar til lögregluinni í fyrra þegar það voru 263 á landinu öllu. Sem miða við fólksfjölda eru langflestar nauðganir framdar í umdæmi lögreglunar í Vestmannaeyjum. Það má segja Brexit sé rétt að byrja þegar Bretar ganga loks úr Evrópusambandinu, segir sendiherra Íslands í London. Bretar gengu ekki úr ESB í dag líkt og forsætisráðurinn hafi lofað. Hrekkjavakan runnin upp og þá njóta sín allir sem hafa gaman að því að hræða aðra og verða pínulítið hræddir eins og í draugahúsi. Gott kvöld. Allir læknar á Reykjalundi að þremur undanskildum hafa sagt upp störfum. 2 milljarða samningur við sjúkratryggingar gæti verið í uppnámi. Læknar á Reykjalundar krefst afsagnar stjórnar og stjórnenda. Stjórn SIBS sem rekur Reykjalund tilkynnti breytt skipurit staðarins í ágúst og réði Herdísi Gunnarsdóttur sem framkvæmdastjóra endurhæfingasviðs. Stuttu síðar, í lok ágúst, sagði yfirlæknir hjartasviðs upp og lætur hún af störfum 1. desember. Mánuði síðar rak stjórnin forstjóra Reykjalundar og síðan framkvæmdastjóra lækninga. Þá hófst holskefla uppsagna lækna á stofnuninni. Miðjan október var Herdís síðan skipuð tímabundið forstjóri Reykjalundar og Ólafur Þór Ævarsson ráðinn framkvæmdastjóri lækninga. Undanfarnar 2 vikur hafa 10 læknar til viðbótar annaðhvort sagt upp störfum ákveðið að snúa ekki aftur úr leyfi eða kosið að framlengja ekki ráðningu. Flestar uppsagnirnar taka gildi 1. febrúar. Læknaráð Reykjalundar sendi ályktun til heilbrigðisyfirvalda á mánudag þar sem segir að það sé útilokað að halda uppi starfseminni án aðkomu lækna sem hafi viðeigandi sérfræðiþekkingu og uppsagnir annarra fagstétta séu yfirvofandi. Þá er það einróma álit læknaráðs Reykjalundar að stjórn Reykjalundar láti þegar af störfum ásamt þeim stjórnendum sem hún hefur skipað. Já, það ljóst að ástandi hér á Reykjalundi ekki gott, vægast sagt. Embætti landlæknis og sjúkratryggingar Íslands báðu stjórnendur Reykjalundar og stjórn SIBS svör við hinum ýmsu spurningum, þá kannski sérstaklega varðandi áframhaldandi mönnun og rekstur staðarins í ljósi allra þessara uppsagna. Og það bárust einhver svör í dag og það verið að fara yfir það innan þessara stofnana. Svörin voru þó ekki alveg nægileg og stjórn SIBS hefur til loka dags á morgun til að svara því sem upp á vantar. Hver þá staða Reykjalundar gagnvart sjúkratryggingum Íslands? Reykjalundur hefur verið með þjónustusamning við sjúkratryggingar og hann nemur núna það bil 2 milljörðum á ári. Þetta í rauninni sami samningur og hefur verið í gildi síðan 2012. Hann hefur bara verið framlengdur ítrekkað og núna síðast bara í september. Og áður en allt fór hér í háaloft þá stóð til að í rauninni nýta tíman fram að áramótum til þess að búa til bara nýjan samning vegna þess að eðlilega þá þurfa heilbrigðisstofnanir að uppfylla ákveðin skilyrði til þess að halda samningum við sjúkratryggingar og fá peninga frá ríkinu og þó að þetta séu enn sem komið bara læknar hér á Reykjalundi sem hafa sagt upp þá vinna hér 200 manns Og eins og kom fram í ályktun læknaráðs, þá eru fleiri fagstéttir að íhuga uppsagnir, að rauninni íhuga stöðu sína, en það andrúmsloftið hér innan hús ekki gott. Allir þessir læknar sem hafa sagt upp, eru þeir enn að vinna? Þeir eru flestir enn að vinna, langflestir, einhverjir hættu bara samdægust þegar þeir sögðu upp, svo náttúrulega einhverjir einn rekin og hætti samdægurs. Það er einn sem hætti í dag, það er einn sem hættir 1. desember en flestir verða þeir að vinna eitthvað áfram og vinna að minnst okkur eitthvað fram í uppsagnarfresti sinn en það liggur fyrir að 1. febrúar þá mun ríkja hér afskaplega erfitt ástand því að þá þarf að manna að minnst okkur 7 stöður lækna og það þarf kannski ekki að hafa mjög mörg orðum það hversu erfiðlega hefur gengið að manna stöður innan heilbrigðisstofnana á landinu, þannig að það gætu verið tölvert erfiði tímar framöndan á Reykjalundi.
Hver hafa viðbrögð stjórnar Reykjalundar og heilbrigðis yfirvalda verið? Í stuttu máli hafa viðbrögðin verið frekar lítil, reyndar nú rétt fyrir fréttir þá sendu stjórnendur Reykjalundar frá sér tilkynningu þar sem að kom fram að það eins og hefur í rauninni komið fram áður að það búið að mynda starfsstjórn sem að á að koma með tillögur að úrbótum og það gengur vel að manna þá stjórn. Staða forstjóra, hún á að vera auglýst helgina og þau ætla að leggja sig fram við að manna þessar stöður þeirra lækna sem að hætta hér störfum. En við erum búin að vera að leita eftir viðbrögðum og falast eftir viðtölum og hvorki forstjórinn hér, né framkvæmdastjóri lækninga, né formaður SBS hafa vilja veita viðtal. Embætti landlæknis og sjúkratryggingar, þau báðust, eða sérst, forsvarsmenn þeirra stofnana báðust líka undan viðtölum og að fara yfir svörin frá Reykjalundi og Svandís Svavarsdóttir, heilbrigðisráðherra, hún vildi ekki tjá sig, þannig að það afskaplega fátt svör. Við höldum áfram að spyrja Sunna Valgerðardóttir, takk fyrir þetta. Félagsmálaráðherra segir að ávallt verði hafa hagsmuni barns í fyrirrúmi þegar því valið fósturforeldri. Meta þurfi hverju sinni hvort mikið hreyfihamlað fólk sé fært að taka sér barn. Ráðherra hyggst fara yfir það hvort breyta þurfi reglum. Freyja Haraldsdóttir vann í gær máli í Hæstarétti gegn Barnaverndarstofu. Dómstóllinn úrskurðaði að Barnaverndarstofu hefði verið óheimilt að synja Freyju leyfi til að gerast fósturforeldri áður en hún hefði sótt námskeið fyrir fósturforeldra sem jafnframt matsferli. Dómstóllinn tók enga afstöðu til þess hvort Freyja ætti rétt á að gerast fósturforeldri. Heldur aðeins að ekki hafi mátt afgreiða umsókn hennar áður en hún sótti námskeiðið. Hver þín svona viðbrögð við þessum dómi Hæstaréttar í gær? Já, það sem að við auðvitað tökum til okkar þarna að Hæstiréttur kemur inn á það að einhver atriði í reglugerðinni kunna einhver leita að vera óskýr og þá einhver og sér í lagi það sem lítur að því með hvaða hætti, hvað verklag sé viðhaft þegar að verið er að meta hæfi umsækjandana. Í dómnum kemur fram að í reglugerðinni komi ekki fram á hvaða tímapunkt í ferlinu hugsanlegt fósturforeldri eigi að sækja námskeið á vegum Barnaverndarstofu. Í dómi Hæstaréttar kemur fram að Barnaverndarstofa synjaði beiðni Freyjum að verða fósturforeldri í nóvember 2015 á þeim grundvill að hún fullnægði ekki kröfum líkamlegt heilbrigði samkvæmt 6. grein reglugerðarinnar sem segir að fósturforeldri verða búa við góða almenna heilsu. Þar sem Freyja glímdi við ýmis heilsufars vandamál, auk þess sem hún þyrfti aðstoð við flestar athafnir daglegs lífs. Veruleg hreyfihömlun meðal þess sem tilgreint. Þannig gæti hún hvorki sinnt grunnþörfum barns né veitt í líkamlega snertingu án aðstoðar. Telur eins og reglugerðin lítur út núna að það sé í henni að með þessum skilurum sé verið útiloka einhvern hóp fallas fólks sem foreldra? Það eru auðvitað þannig að þetta verða alltaf matskennd úrræði og ef matskennd ákvæði. Börnin sem ræðir eru fjölbreytt og þau eru mörg og þetta verður alltaf einhver leiti matskennt og það alltaf verkefni þeirra sem að vinna með þetta að horfa á þetta út frá hagsmunum barnsins hverju sinni en ekki út frá umsækjendunum sjálfum. Ráðherra segist ekki geta lagt mat á einstaka umsækjendur að verða fósturforeldri. Í dag hefði Bretar átt að ganga úr Evrópusambandinu. Á því verður þó einhver bið, en nú eru Bretar í óða önnu undirbúa nýboðaðar þingkosningar. Sendiherra Íslands segir að Brexit sé í raun rétt að hefjast þegar Bretar ganga úr sambandinu. Ekki gengur Bretar úr Evrópusambandinu 29. mars og heldur ekki í dag 31. október. Þess í stað hefur Boris Johnson forsætisráðherra boðað til kosninga 12. desember og það dregur athyglina frá útgöngunni sem ekki varð. Þingmenn eru með hugann heima í kjördæmunum. En af hverju varð ekkert Brexit í dag? Well, the UK can't agree on what it wants to do and everybody knows probably in the pit of their stomach that there is no good Brexit and Brexit will be economically damaging. What do we want? Brexit! When do we want it? Now! En leysa kosningar Brexit-vandan verða línurnar eitthvað skýrari. Og hvað með þá sem eru andsnúnir útgöngu líkt og margir Skotar eru? Well, at the moment the UK is in a deadlock and If that deadlock changes, let's hope it doesn't change in favor of the Brexiteers who might want to do a damaging Brexit. Bretar að ganga úr Evrópusambandinu en líka úr evrópska efnahagssvæðinu og það varðar hagsmuni Íslendinga. En útgangan eitt,
þó eftir að taka langan tíma að semja framtíðar viðskiptasamband Breta og Evrópusambandsins og þá líka við Íslendinga. Samningurinn milli Borisar Johnson og Evrópusambandsins viðskilnaðarsamningur og lítur eingöngu að útgöngunni sem slíkri hins vegar á eftir að semja framtíðina. Hvað tekur við þegar að biðtímanum líkur og útgangan yfirstaðin? Það viðamikil og flókin vinna og mun taka mikinn tíma þannig að það mætti halda því fram að Brexit sé rétt að hefjast við sjálfa útgönguna. Evrópusambandið hefur beðið Breta að nota tíman vel, en íslensk stjórnvöld hafa líka undirbúið sig vel, ekki síst þegar horft er til viðskipta hagsmuna framtíðarinnar. Og við höfum gert samninga sem tryggja okkar hagsmuni ef til dæmis og ef svo ólíklega vildi til að Bretar gengju út án samnings. Það stundum sagt að Bretar kunni ekki að mótmæla, snúi mótmælum alltaf upp í skemmtan. Brexit-sinnar hafa mótmælt við þinghúsi í dag, en andi hrekkjalómavökunar svífur líka yfir vötnunum. Why is there no Brexit today? Well, the government's corrupt. They're not listening to the 17.4 million that voted out. Well, mostly because the people behind us in Parliament didn't do what they said they would do in their manifesto, which was to agree to the people's vote. Do you expect Brexit this winter? I hope for it to come. The possibility is that we may be tricked into not getting it ever. Í dag það útgangan sem ekki varð, svo tekur kosningaspennan við, en að baki kosningum blasir við alveg það sama og áður, hvenar og hvernig alla Bretar að skilja við Evrópusambandið. Meiri hluti þingmanna í fulltrúadeild Bandaríkjaþings samþykkti í dag ályktunum næstu skref í rannsókn og meintum embættisklöpum Donalds Trumps Bandaríkjaforseta. Ályktunum var samþykkt með 232 atkvæðum gegn 196. Allir republikanar í fulltrúadeildinni og tveir demókratar greiddu atkvæði gegn ályktuninni. Í henni kveðið á næstu skref í rannsókninni og rétt lögmanna Trumps til að leggja gögn fyrir rannsóknarnefndir þingsins, en republikanar eru ósáttir við þá leynd sem hvílir yfir rannsókninni. Trump kallar rannsóknina mestu nornaveiðar í sögu Bandaríkjanna. Hann segir fjarstæðu að samtal við Úkraínuforseta hafi falið í sér embættisklöpp. Bandaríska varnarmálaráðuneytið hefur birt nokkur myndskeið af því þegar bandarískir hermenn réðust gegn stofnanda og leiðtoga íslamska ríkisins á laugardagskvöld. Eitt þeirra sýnir sérsveitarmenn Bandaríkja hers ráðast að húsi Abu Bakr al-Baghdadi í Idlib héraði í Sýrlandi, skömmu áður en hann sprengdi sig í loft upp í göngum skammt frá. Liðsmenn Baghdadi skutu á þyrlur Bandaríkja hers sem var svarað með skothríð úr lofti en ekki vitað mannfall meðal liðsmanna Baghdadis. Skömmu eftir að Bandaríkjaher yfirgaf svæðið var hús Baghdadis jafnað við jörðu. Liðsmenn íslamska ríkisins staðfestu síðdegis að Baghdadi var í látin og hótuðu að hefna leiðtogans. 263 nauðganir voru tilkynntar til lögreglu í fyrra og fjölgaði tilkynningum 20% frá árinu áður. Langflestar nauðganir eru tilkynntar í umdæmi lögreglunar í Vestmannaeyjum miðað við höfðatölu. Embætti ríkislögreglustjóra birtir ár hvert samantekt á öllum skráðum afbrotum sem framin eru á landinu og flokkar eftir umdæmum og brotaflokkum. 550 kynferðisbrot voru skráð hjá lögreglunni á landinu öllu í fyrra, nær helmingurinn nauðganir. Aldrei hafa fleiri nauðganir verið tilkynntar til lögreglu en árið 2018 þegar þær voru 263 talsins. Þeim fjölgar 50 frá árinu og undan þegar þær voru 213, en til samanburðar voru 90 nauðganir tilkynntar til lögreglu 2010. Eðli málsins samkvæmt eru langflestar nauðganir framdar á höfuðborgarsvæðinu. Lögreglan í umdæminu skráði 181 nauðgun í fyrra, 140 2017 en 71 árið 2014. Litlar breytingar eru í fjölda tilkynninga í flestum öðrum umdæmum síðustu ár, að Vestmannaeyjum undanskildum. 2014 voru tvær nauðganir tilkynntar, svo 6, síðan 5, 2017 voru þær 10 og í fyrra voru þær 8. 23 nauðganir voru tilkynntar á Suðurlandi 2018, 21 á Norðurlandi eystra, 15 á Suðurnesjum. Það ár voru fæstar nauðganir skráðar á Austurlandi, Norðurlandi vestra, Vestfjörðum og Vesturlandi, 3 til 4 í hverju umdæmi. Starfsmenn ríkislögreglustjóra reikna líka út fjölda brota á hverja 10.000 íbúa í lögregluumdæmunum nýju.
Sem sagt, hversu algeng þau eru miðað við höfðatölu á hverju svæði. Og þá lítur dæmið allt öðruvísi út. Á hverju ári berast fréttir af kynferðisbrotum og nauðgunum eftir þjóðhátíð í Vestmannaeyjum. Það tekið fram í skýringum með gögnunum að þegar tölur brot á íbúa í litlum umdæmum eru háar í samanburði við önnur stærri umdæmi, geti það skýrst af miklum fjölda fólks sem að kemur saman í lítil sveitarfélög á hinar ýmsu samkomur, eins og það orðað. 2018 voru hlutfallslega langflestar nauðganir tilkynntar í Vestmannaeyjum eða tæpar 19 á hverja 10.000 íbúa. Næst kemur Suðurland með rúmlega 9 skráðar nauðganir á íbúa. Hlutfallslega eru fæstar nauðganir tilkynntar á Vesturlandi eða rúmlega 2 miðað við höfðatölu. Þær voru 8 á höfuðborgarsvæðinu. Minnst 74 létu lífið í miklum eldsvoða borð í farþegalest í Pakistan í morgun. Lestin var komin tæplega hálfa leið frá Karachi í suður Pakistan til áfangastaðarins Rawalpindi þegar eldurinn kom upp. Talið að hann hafi kviknað út frá gaskúti sem farþegar notuðu til að hita sér morgunmat, en ferðin tekur rúman sólarhring. Tugir slösuðust, flestir þegar þeir reyndu að slökkva úr brennandi vögnunum. Mannskeði lestarslys eru nokkuð algeng í Pakistan, en þetta það mannskeðasta í landinu í rúman áratug. Hingað heim, neyðarkall slysavarnafélagsins Landsbjargar verður til sölu allt land helgina. Þetta í 14. Sinn sem þessi fjáröflun fer fram. Í ári lögð sérstök áhersla á dróna við leit og björgun og neyðarkallinn því dróna kona. Þessar myndir eru frá björgunarsveitum og sýna hvernig hitamyndavél og dróna virkar við leit á fólki. Söfnuninni var hreint formlega af stað í dag og fyrirmynd drónakonunar sýndi listi sínar. Þegar við fljúum drónunum þá fáum við betri yfirsýn yfir leitasvæðin sem við erum að fara að leita. Sjáum þau ofan frá og sjáum þá kannski svæði sem við ættum að leita betur eða þurfum jafnvel ekki að leita. Þannig að þetta frábær viðbót við leitatæknina. Drónar eru orðnir bara nokkuð mikilvægt rauninni hjálpatæki við bæði leit og björgun í okkar starfi. Og af hverju neyðarkallinn mikilvægt verkefni fyrir ykkur? Neyðarkallinn bara fjáröflun sem orðin mjög mikilvæg og orðin stór fjáröflun í okkar starfi og mjög mikilvægt að fólk taki þessu vel og við erum auðvitað mjög þakklátt fyrir allan þann stuðning sem að þjóðin sýnir okkur. Hrekkjavakan gengin í garð með tilheyrandi furðufatasamkomum og sælgætisáti. Kristín Sigurðardóttir fréttamaður á Hrekkjavöku einhverstaðar í Árbænum, held ég. Þótt við sjáum hann ekki. Kristín, ertu þarna? Jú, það hrekkjavaka hér í Árbænum og hér fullt af allskyns furðuverum, ýmist lífs eða liðnar. Það mikið af fólki hérna og það alls konar skemmtilegt í gangi hér. Og hér fólk sem komið þess að... Nei, blessaður félagi, ertu bara hress? Einmitt. Við erum bara nokkur hess. En þú hefur áhuga næsta atriði. Við nefnilega kíktum í draugahús og þar getum að virkilega orðið draugarhættur í Þróttheimum í Reykjavík. Hvernig fannst þér að labba hérna í gegn? Þetta var ógeðslega skemmtilegt. En það var líka, maður svona brá svona ógeðslega mikið og svona stressandi en samt spennandi eitthvað. Já, mér finnst það alltaf jafn skeri, sko. Ég var bara degi og stressi, sko. En þetta var ótrúlega gaman og maður mjög fegin að komast í gegn. Það hann Torfi sem búinn að safna öllu þessu skringilega og ógnilega dóti og Hann setti þetta allt upp við mig hvað ég held hann var hérna, en hann ekki hérna. Við erum að leita hann, ég bara skil ekki hvað er orðið á honum. Torfi! Já. Já, hérna hér. Heyrðu, ég var alltaf að sé þig hérna. Já. Heyrðu, ert þú búin að vera safna öllu þessu dóti hérna? Já, í svona 4-5 ár. Það finnst öllum mjög gaman að færa gegnum svona draugahús. Ég veit ekki hvað er, en fólk finnst bara gaman að láta hræðast. Jesus, ég finnst gaman að hræða fólk. Já, því að það svo fyndi, því að öllum finnst svo gaman að
að svo ertu rosalega hrósar þegar þú kemur út, ói, þetta var ógeðslegt. Ég veist ekki að þetta myndi vera svona ógeðslegt. Og það er svo gaman. Og veistu, ég er samt ekki einhvern psykopat, bara. Já, það er fullt af fólki hérna á Hrekkjavöku á Árbæjasafninu. Fríður hópur af fólki og við erum búin að næla okkur í nokkra hérna skemmtilega sem við ætlum aðeins að heyra í. Halló, hver ert þú? Eðvald. Ertu Eðvald, en þú ert taldið ólíku sjálfum þér. Þú ert ekki alltaf svona alla dag í skólanum með það. Nei. Er þetta, á ég taki hendina þessum? Nei. Hvað ertu með í pokanum? Nammi. Ertu með nammi? Já, geggja. Og hér er Vigdís, er það ekki? Heiðdís. Heiðdís. Og hver ert þú í dag? Ég er svona dauðin. Dauðin, já, þú ert voðalega svona draugaleg. Er komið eitthvað í nammipokan? Já. Já. Hvað þekkið eitthvað þessa skrýtnu veru hérna sem er með ykkur? Já. Hver er þetta? Mamma. Er hún alltaf svona á daginn bara? Kemur hún svona fram á mótnar og gefa ykkur morgumat? Nei. Hvað segirðu við þessu? Er þetta góð áhrif á börnin? Já, virkilega. Það má pottið að finna gamlar sálir út allt hérna. Þannig að ég fæ bara djöflast með börnunum. Það er bara svo. Það er svolítið kalt hérna og þá er náttúrulega rosa gott að orna sér aðeins hérna við eldinn. Jæja, Jóhanna, veitir hvað bjóðu þið búið í kastur? Það er alltaf engin hrekkjavaka. Nei. Heyrðu, við ætlum að fjalla kulnun sem að hefur verið mikið í fjalla og það er þegar fólk upplifur þessa viðvarandi andlega og líkamlega þreytu og doða og oftast tengt vinnu. Þetta er vítt hugtaksamt og við ætlum að reyna að fara aðeins yfir það og þeim við fjölga mörgum sem að glíma við kulnun. Hingað koma þær Vigdís Jónsdóttir, hún er framkvæmdastjóri VIRK starfsendurhæfingarsjóðs og María Reynisdóttir, hún er fyrrverandi grunnskólakennari og núverandi verslunarstjóri hefur glímt við kulnun. Við fylgjumst með því, takk fyrir þetta, Jóhanna. Þá var veðri, það lægir í kvöld og nótt og rofar allvíða til og fristir. Austangola og morgunum kaldi eða strekkingur syðst á landinu. Þurrt og víða bjart veður vestan til en skýjað og þurrt að mestu austan til. Hiti rétt yfir frostmarki að deginum en frost í innsveitum norðanlands. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og þá skulum við sjá hvað Haukur Harðarson býður upp á þar. Guðjón Þórðarson leitar nú að nýju starfi eftir að hafa hætt sem þjálfari NSÍ í Færeyjum. Hann segir stöðu sína breytta í dag. Ég held að ég myndi ekki fara í þjálfun aftur. Jürgen Klopp segir að Liverpool þurfi mögulega að draga sig úr keppni í enska deildabikarnum í fótbolta. I'm sorry. Og PSG og Breiðablik eigast nú við í seinnileik liðana í 16 liða úrslitum meistaradeildar Evrópu í fótbolta í París. Breiðablik þarf að vinna upp 4-marka tap eftir fyrir leikinn. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Allir læknar Reykjalundar nema 3 hafa sagt upp störfum. Samningur við sjúkratryggingar rennur út áramót. Stjórnendur og heilbrigðisyfirvöld vilja ekki tjá sig stöðuna. Alltaf verður að hafa hagsmuni barns í fyrirrúmi, en ekki þeirra sem sækjast eftir því að verða fósturforeldrar, segir félagsmálaráðherra. Farið verði yfir regluverki. Aldrei hafa fleiri nauðganir verið tilkynntar til lögreglu en í fyrra, þegar það voru 263 á landinu öllu. Sé miðað við fólksfjölda eru langflestar nauðganir framdar í umdæmi lögreglunar í Vestmanni. Það má segja að Brexit sé rétt að byrja þegar Bretar ganga loks úr Evrópusambandinu, segir sendiherra Íslands í London. Bretar gengu ekki úr ESB í dag líkt og forsætisráðherrann hafði lofað.